Sa vinaka ni sa bula vinaka tale na wekada ni veitokoni voli mai na yakavi ni Dredre Ga Mo Cegu nikua, dua tale na yakavi totoka, na siga Vukelulu. Na siga ni qaravi tavi, na bogi nikua, na bogi ni cava? Na bogi ni Ya, na namu, na veivanua ni so ni veivakamautaki eda tu kina na yakavi nidai. Sa vakavinavinaka ni rau tiko na itokani e rua. Keitou tiko me keitou saga me keitou na vakamarautaki keda na dui vanua da veitokani voli mai kina. Ena yakavi batabata qo. Da vakavinavinaka vei cei? Punjas. Punjas. For moments worth sharing. Vakavinaka vei kemuni kece sara na marama tina ena vuku ni kena vakabutari tu na ivakayakavi totoka. Ena noda veiloma ni vale. Vei kemuni tale ga, so vei kemuni se bole tu mai qo loma ni lori. Suka tiko na cakacaka, tekivu me press tiko mai. Press na. Mama ni macawa sa tekivu me so me pending tiko mai na project, na veika kece. Kakua. Kua. Kua ni vakamatautaki iko mo dau lomaocaocataka. Laiva na gauna me na qai cola na ka e me cola. Kakua ni o colata vakalialia, de lakolako e pasi na gauna sa biu tu. E? Ke vatu ya na noda ivakarau ni bula, gauna qo. Eda veitalanoa vakaveiwatini, eda veitalanoa vakaveiganeni, vakavuvale, vaka. Me taucoko tiko na ilakolako. Me kakua ni yaco vaqo dua na leqa. Sa qai mai o rarawa tu yani, e? Dau wasea, dau wasea na leqa o lako curuma. Se vakaevei sara? Vakilai toka nikua na, batabata, na kiu ena tolo ni gaunisala mai Laqere. Ni Laqere? Io, iko raica, au sega ni kila. Wase ni gauna ni Dredre Ga Mo Cegu. Io. Ena Vakadromu Siga na sala ni kakaburaki na Viti FM, e kamica qai kati. Ena yakavi nikua, sega ni guilecavi vei kemuni kece sara vei Viti ni sema yawa tani tu mai vanua tani. Ni bula. Qaravi tavi, na gole vakacakacaka, na gole vakagade. Io. Qito. Vei kemuni kece sara. Keitou sa loloma tu yani. Right. Vakayacori tale tu ga na da vakanamata tu qo na vuku ni qito ni nodra na gonevuli, na vuku ni sotasota ni rakavi. Vaka tale kina vei ira na Skipper Cup. Na veitimi era lako cake ena vuku ni sotasota ni Skipper Cup. On tale tu ga qo na Commonwealth. Rua na koronivuli rau matataka tale tu ga na noda vanua. MGM. MGM vata kei Natabua. Natabua. Rau le rua na gonevuli. Io. Io, io, da raica vei kemuni. E wari me koronivuli. Rau na gone, rau. Io, sa rua na, sa rau koto tiko na yaca ni koronivuli. E wari me Coke ya, Bill. Sa rau koto tiko. Sa, na vanua rau vuli mai kina. Io. Sa rau vuli ga mai kina, rau sega ni matataka tiko na koronivuli. Io, ni rau sa, ni ko sa, kevaka tukuni mada, iko e sa vuli mai vei? Vuli mai Monasavu. Monasavu na. Io, e rua na noda gone, rau vuli oti ena koronivuli MGM. Ena kena vakamacala, io, rau matataka tiko na noda vanua ena sotasota. Ni ko sa vuli oti, ni kina kea, ni ko sa vuli oti, ko sa koto tiko na irogorogo. Ia vei ira kece na gonevuli, e sega wale ga ni da vakanamata tu qo va na rakavi, tu so na qito vaka na ko vakayacori tu va na Commonwealth, shot put, na long jump, vica na veivacu. Io. Kevaka iko e sa kila ni iko dau ligaliga kaukauwa tiko. Ligaliga yatoyato. Matai ni rawa ni dem. Io. Davo kina o AJ. AJ. Anthony Joshua. Ko na veivacu. A biu tale ko na Commonwealth. Ala dre kango. Io. Ala tukuna tiko, e? Na karua ni wavoki sa qai davo kina na kenisa. Kenisa. Io. E vakabalebale tu vei keda. Ni ko sa yakavi tale tu ni siga Vukelulu. Io. Na icolacola nikua. Io. Sa davo. Sa davo. Waraka na siga ni mataka mo vakadavori koya na siga ni mataka. Ena gauna cava na qai vakadavori iko? Macawa mai qo. Na vula mai vou. Io. Io, dina sara. Na ka kece ya me da vaituvatuvataka. Io. So na gauna eda kidacalataka ni takoso tu mai dua na waqa, kakua ni dacala. E? Colata vakamalua, vakasosolo vakamalua, qai toso yani. Control tiko. Io, qai toso vakamalua. Io. Bill, o iko na noa, oti ga ya sa gole vei? Oti ga ya au gole vale, mani qiriti tale mo lesu mai na vuku ni qaravi tavi, e guilecavi tu so na ka me qaravi. Sa mani mai qarava tale na itavi vakaoti. Qai suka sara tiko yani na 7 na kaloko. Wa na navu, sega, qo na veitalanoa ni oti na 7. Oi, oti na 7. Oti ga na 7 sa vakatotolo sara ki vale. E, o vakatotolotaki se o vakatotolo? Sega, vakatotolo ga i vale, baleta na vuku ni qaravi tale na siga nikua. Alright. Levu tu na siga, e? Na, na, na. Me vakacegu na yago. O, iko na sava? Ia, i vale. Na vesu ga na noa, lai drop tiki mi. Vakadodonu sara i vale. E vakaevei tu na veiqaravi sava, ni o vakaraitaka toka o iko na dua na gauna ya, ni dau tiko ga vakacauravou. Io. Na veiqaravi loma ni vale, da kila ni ra kena dau kina na marama. O cei sa qai vaka me marama tu i loma ni vale qo? O ratou dua na macawa, dua e marama, e? Ai, na lewa, wa lewa. Ia. Na vakasaqa e rawa ni da cakava kece i Dems. Okay. Ni masu. Io. Na ka ga ni yalo re. Na ka ga e lako mai yalomu. Io. Sa ka, na ka o raica, vakabutara. Io. Era da kana kina, eda na mamau, eda na bula vinaka, io, da kidavakataka. E vaka e dau tukuna o ira na dau gunu yaqona. E dau vaikgunugunu, e dau gunugunu vinaka na yaqona ni ra tiko na pauta, ni ra tiko na yalewa. Io. Io, vaka vinaka kakana ni yali na yalewa. Ni yali na yalewa, kanakana vinaka tu ga, baleta ni cava, ni tiko na suka kei na masima. Aha. Ia, sa vakanuinui vinaka vei keda kece sara, vakabauta ni so era na vakayakavi duadua voli ena gauna oqo vei kemuni na marama. Io. So tale ga vei keda na turaga na vakayakavi duadua voli na gauna oqo. Io. So era sa vaqaqara toka, sa rogo vosa tu ga ni veisiga, vakatotolo, au se bula, au vinakata meu se raici iko. Meu sa keveti iratou na makubuqu. E? Gauna oqo sa qai veici na vakasama, sa tekivu cara ga mai na cake, sa tekivu me malumu mai na irairai. Sa tekivu me vula mai na ulu, sa tekivu me salulu mai na balu. Ia, ni tomani keda vaya, sa toboi keda koso gauna. Io. Eda qai kida, sa dodonu, sa vakalati. Bill sa lima tu i tuba. Sa sivia na qaravi. Keitou na qai lesu kemuni tale. Right, naka. Ena veitokoni vinaka nei Punjas. Snack Cracker for Moments Worth Sharing. At Communications Fiji Limited, we are more than just radio. We are Fiji and the Pacific's largest and most dynamic media group, reaching people wherever they are, however they connect. We connect daily with over 3.77 million listeners across the region. Let's create something amazing together. On air, online, on the streets, on stage, Communications Fiji Limited is where connection happens. With innovation, reach, and creativity, we are the complete media partner for your business. Vinaka, ni bula vinaka tale turaga na marama, na vakanuinui vinaka vei kemuni na wekada ni veisemati voli mai na yakavi ni Dredre Ga Mo Cegu nikua. Vakabauta ni dua tale na siga ni qaravi tavi. Io. Era veitalanoa na vuli oti, na kena gonevuli, dau tubutubu dau ni veisusu ena vu ni nodra vakarautaki tiko na luveda. Ena kena ivatavata kei na kena iwalewale kei na qaravi na jeans. Io. Ena loma ni yabaki qo ni vakacurumi tu yani na elimination. Io. Vakabula tu yani vei Roko Bai, Bai ni Valu, vaka tale kina vei Peter Ralaca, vinaka vakalevu na veisemati voli toka mai na wasi ni Dredre Ga Mo Cegu. Vei kemudou na ilala, dau veisemati voli toka qori mai Christchurch. Bai ni Valu. Usaia. Vei iratou na ilala. Mamo noqu dina. Mamo noqu dina. Drau bula vinaka, davo na qoria. Au vakabula tale tu yani vei kemudou na ilala, dau sema voli toka qori mai Christchurch. Na vuku ni yadra bogi, sema voli ni kemudou ilala. Vinaka vakalevu na kena semati voli toka mai na wasi ni gauna ni Dredre. Na gauna sa dau vakila kina o Nei mo Tem Saravai mai na vanua levu Australia. Na batabata tukuna o koya, ai wali ga na Dredre Ga Mo Cegu. Ni o batabata duadua tu mo qai soso kiki tu. Io. Vaka mo qai, mo kerekere. Io. Mo kere, vaka na kuriki. Io. Mo sa tekivu mo yavala ya, sa vakaraitaki sara ga mai sa katakata. Tukuna o koya, e dua tu na iwali levu ni veiqaravi. Io. Na, dina mada ni ratou tu na, yawa tu na veitinani, vei tinai. Na dau mistake ko vakalevu, na tinai Nina. Tinai papa, tinai Nina. Tinai Nina. Right. Mistake Tem Saravai vakalevu. Io. Ni vakabibi ni veiyawaki. O Mona Savu, e levu i keimami se bera ni lesuvi Mona Savu mai, tamana. Se reki koya mada. Io. Se reki Mona Savu mai, vei na balavu ni vanua dau voleka na mai na koro. Io, vanua ya vua i Suva, me yaco i Mona Savu. Na tobu tu kina i Dems, sili tu, dua tu caka na siga. Na koro, na koro, mai na koro, mai na koro vei ka. Na kena balavu. Na kena balavu. Io, vei tolu ya vua i Suva i. I na koro, i Mona Savu. Io, na rogo ni. Suva na koro tolu ya vua. I na koro i Mona Savu e 3 minutes. Oi, ka bula iko vaka veisiga, sili, mataka lailai. Veisiga. Io, e? Batabata vinaka Dems ka na mataka lailai draki vaqo ni donu baki tu mai cake. Qai 3 na kaloko sa caka na vakayakavi na sili e yacova na 1 na kaloko. Batabata, e? Ni donu baki tiko na batabata ni yakavi. Beta ni tiko vana uli. Ka bula iko vaka mo kali o iko vana vanua batabata. Vaka 1 na kaloko na sili, 3 na kaloko na vakayakavi. Beta qai 5 na kaloko sa bogi buto ca sa 9 ni 10 na kaloko. Vaka me donu sina mo gade sobu dai. Ia, vakasama vinaka, me na vinaka me na liu iko, baleta ni o iko voleka. Ia, sa gagadre kece tiko meda liu o cei me muri. Io. E dua na siga ena yaco mai na Karisito. Vinaka, vinaka vakalevu sara. Qori dua na itukutuku dina ena noda bula voli na gauna qo, se dodonu meda vakitora. Io. E dodonu meda vakarautaki keda yani kina bula ya. Io. Ka vakanuinui vinaka tu vei keda kece sara. Io. Duidui na noda taledi e soli. Io. E? Kakua ni buluta na nomu taledi, dua na taledi qo, na veivakamarautaki tu vaqo. Io. Dua tale ga na taledi qori, na sarasara tu. Dua tale ga, io. Dua tale ga taledi, ra taba talevoni. Taledi na veika monalivaliva iko rawa ni kena dau kena cakacaka ni liga. Dua tale ga na taledi qori na draiva. Au veiqaravi voli kina qo. E duidui na gaunisala e kacivi kina kei na taledi eda biu kina. Sa dodonu meda vakavinavinaka, meda vakayagataka. If you are not using your talent, go away. Ena kau tani vei iko, e? Se mai vei Bill? Io. Io. Matau. Na tukuna qori e dua na taledi, na taledi ni nomu sarasara toka mai. Na sarasara e dua na itavi. Io. Ni o raica ga qo ni ke dua na timi sa tukuni vaqo ni gole ni vakalevulevu ni sarava na qito qori. A cava na yaco? Io. Ena kaukauwa ni sarasara na veitokoni lako yani na rawa ni qaqa kina timi ya. Ha? Ena sarasara. Sarasara. Qai vakasamataka the power of watching. Oh, the power of sin. Yeah. Yeah. Can bring the win. Se cava? Ha? Na win, na win. Io, na win. Ena vanua ni veiqaravi da veiqaravi kina. Vakanuinui vinaka, vakanuinui vinaka. Na liga ni wau ni noda vanua ni sema yaga tu mai. Na veiNukubula mai Sinai. Vei ratou na timi ni agilosi. Dou bula vinaka mai vei. Ki Nabukalou ko ratou mai seretaki tu. All right. Qori. Sema toka mai Sinai. Ia. Ena vuku ni tiko veisaututaki. Vakacava ko na qito na soka, da raica na ilavo levu e rawati kina na qito na veivacu. Sa ratou rawata tiko. Io, na qito na veivacu. Io. Vakacava ke o biu mo drau veivacu kei Anthony Joshua? E, na vata na bibi. Se dai ka vacu valialia, cava ko na buto na mate. O cei na promoter na via biu na lawa? Sa, sega, mo vosota mada ga. Kakua ni dau vosota, kakua ni vosota na ivacu. Na taudaku ni vosota, e tu kina na ka vinaka. Io, na stroke. Viliame, bau bole o iko ni bau saisi levu toka. Io, Bili, ko sa deitaka. Bili ga so na ka e tukuni mai vei iko mo cakava, baleta ko e tukuni mai vei Bili me lai veivacu. Me lai veivacu, ko me Bili ga vei keda, ko Bili dau wasea vakadodonu vei ira sarasara tiko mai. Na ka o sotava mai vakabogi na lau vacu vakaca. Sa cava dema. Caka tu dua na sotasota sa mani cakacaka mai kina e vica na kena gone. A tukuna sara o cauravou qo vei, io, au rawa niu bole. Oti e dua vei iratou a dodonu me veivacu, qai mavoa, tasuka na ligana, qai sega ni mavoa, io, me vaka ga ni sa davo oti tu na ituvatuva. Sa na qai dodonu me sa na vacu ga na veivacu. Io. Me dua na gone me vaqarai me koya bau kena dau toka, bau laurai toka, dua na gone dau gunu buru toka mai na koro ya. Sa qai dau tukuni ni bau kena dau toka, dau veigauna kece ga cake kina na gunu me vale ga veivacu. Sa tukuni mai. Io. Gone qori e rawa. Yalo sa tu vua vata kei na kena viriviritaka toka na ligana. Bau. Gone vinaka, gone vinaka. Mai. Vica ga vei koya na cici balavu yalo mai ga ni dua na macawa na vakarautaki mai veivacu. A lako mai o koya sa mai vakarautaki mai veivacu. Sa lako tu o koya matai karua ni rauni. Io. Taura toka o koya na veivacu. A ka ratou hope na boys muri sa rauta me dau veivacu tiko vaqo na gone mateni, sega, e kilai koya tiko. Io. Vatu ya na kena veitalanoa, a lako mai o koya me ravi tu yani, a lako tu na veivacu. Sa lai katolu ni wavoki, sa vaka e sotava o koya na ivacu sa bi, sa vaka e mosi, io. Oti ya na lesu ga mai tu, ma tukuna sara vei vosa ni vakalougatataki koya na nona sekeni, rogoca. Io. Vovoleka sara vakalevu, kedaru me daru vakacavara, me vakaraitaka ga vei ira qo ni kedaru tale ga rawa. E rawa. Io, baleta qo na nomu matai ni veivacu na vakatakilai kina na nomu veisiga sa koto e matamu. Na ilavo tale ga tu qo, nanuma. Milioni qo. Oti ya milioni me lusi na kabani. A lako mai o koya me ravi tu yani. Ravi tu yani na cauravou sa tukuni katolu ni wavoki, katolu ni wavoki, ra rabolaki mai na ivacu. Sa lai kava ni wavoki. A tu vica na ivacu ya, sa vei rau o koya, ai, nanuma, nanuma na vanua. Nanuma sa qai via cavuta o koya na yaca ni kalavo na Waivure Boxing Club. Io. Vakacava na, nanuma na vanua, nanuma tiko na itatau mai na koro, na veiwekani, na yaca tiko vei iko, na yaca ni dauveivacu. Io. Nanuma tale tu ga na nodatou vanua lomani qo Waivure, sega ni bera o koya, sega ni mai lauvacu tiko Waivure. Ia, vakavinavinaka levu tu vei kemuni kece sara na dau vata voli toka mai na wase ni gauna ni veiqaravi. Ena yakavi nikua, e so era lauvacu tu i mi Dems. Io, ena levu ni ogaoga, e. So era lauvacu tu ena levu ni ka era vure tu mai na nodra vakasama. Na veisiga na tuvatuva era toso tu ga mai, io. Tauri iko vakamalua. Tauri iko vakamalua. Ni ko sa sotava vaya na dredre, qai nanuma. Mo qai sikova e dua na tamana mo raici Punjas kei na nona matailawalawa. Punjas! Crackers! For moments worth sharing. Bula Fiji villagers, we've had a bit of a glow up and we know some of you are probably wondering, "Hey, wait, where did the videos go?" Don't worry, we didn't hide them. The video section has a brand new name and it's now called Watch. That means all your favorite videos and shows are now in one place and easier to find. Want your Fiji Village Straight Talk with Viji and Orion? It's there. Looking for Dredre Ga Mo Cegu? It's there too. Latest videos? Yep, all there. Don't miss the Watch section on Fiji Village, your trusted news provider for the latest videos, stories, and shows all in one place. Go and have a look and tell us what you're watching first. Tomani tale na iotioti ni Dredre Ga Mo Cegu ena veitokoni vinaka nei Punjas. Snack crackers for moments worth sharing. Era vakarau tu na mataivalu ni veimatatimi eso ka ra vakaitavi tiko ena sotasota ni Deans, qo vei kemuni na wekada na qaravi tiko mai Ganilau Park. Ia. Ena iwasewase ni under 15. Qori. Holy Cross College vata kei Nasinu Secondary School. Ia. Third playoff. Saint Bede's College vata kei Lelean Memorial School, qori na under 16, third playoff. Batinikama College mai Labasa vata kei Marist Brother High School ena under 17, third playoff. Navatu Secondary School vata kei QVS ena under 19, third playoff. Qori. Sri Guru Nanak Khalsa College vata kei Ratu Navula, qo ena under 18 elimination. Navatu Secondary School vata kei Ra High School ena under 18 elimination. Qito qori, ia, ena qaravi tiko mai na Ganilau Park mai Savusavu. Ia. Ia, ena dua tale na sotasota qo, qo ena qaravi tiko na rara mai na Saint Vincent Ground, ia, mai Natovi. Qori. QVS vata kei Holy Family Secondary School mai Labasa. Qori na third playoff ni under 15. Sota. Lelean Memorial School vata kei Nabala Secondary School, Nabala qo mai Seaqaqa mai Macuata. Ia. Lelean Memorial School kei na Nabala, ka third playoff under 17. Woo! Lelean Memorial School vata kei Marist Brother High School, ia, under 18 elimination. Ratu Kadavulevu School vata kei Ratu Sukuna Memorial School ena under 18 elimination. Io. Ena rara mai na West Zone qo, io, mai Lawaqa Park, mai Ba Provincial Free Board Institute, rau sota tiko vata kei Queen Victoria School, ena under 18 elimination. Sota qo. Cuvu College vata kei Saint John's College ena under 18 elimination. Io. Ena rara mai na Suva Grammar School ground, e rau na sota tiko kina ena under 16, Suva Grammar School vata kei Labasa College. Io. Ratu Simeone Matanitobua College vata kei Dreketi Central College ena under 19 third playoff. Ia. Nasinu Secondary School vata kei Holy Cross College ena under 18 elimination. Rau na qai sogosogo yani ena Suva Grammar School ground. Na timi ni Suva Grammar School vata kei na matatimi ni Ratu Luke Secondary School ena under 18 elimination. Ratu Luke. Vakanuinui vinaka vei ira na cauravou. Ia. Vakabauta ni qo dua na bolebole, dolava tu dua na katuba levu. Ia. Vei ira na kena mataivalu era na dui cavutu mai na duidui eso. Ia. Era gone mai na dua tale na yasana. Ia. Ena vuku ga ni lesilesi vakamatanitu na veiqaravi. Ia. Era lai matataka tu mai kina koronivuli. Eda qai mai sota tu. Ia. Ena dua na vanua na buturara, so na qito toka vakaitavaleni. Ia. So na dua na tavale mai sa na dua ya, tavale mai sa na dua qo. Ia. Da vakanuinui vinaka ni dua na qito vinaka. Marautaki na qito. Ka itukutuku bibi vei keda kece sara, meda marautaka nodra qito na luveda qo, nodra qito na gone. Ia. Levu na veika sa dau yaco oti, levu na iru, levu na vosa e sega ni dodonu dau tau tu yani e tuba vei keda na dau ni veitokoni. Koya me na kua. Ia. Kua. Tabu. Kakua ni o vosa cataka e dua na gone. Ia. So kakua ni o vosa cataka e dua ni vatagi sici. So linesman. Ia. So iratou na qito toka e loma, baleta qo nodra qito na gone vuli. Mera marautaka. E? E a dua na itukutuku bibi meda na veivakananumi kina ena nodra qito qo na luveda, vakabauta ni levu tu na kena veitalanoa na gauna qo. Ia. Da vakanuinui vinaka ena vu ni qito, macawa ni qito vei ira na luveda. Ia. Ena sotasota ni Iko vakaraitaka o iko. Iko vakaraitaka o iko mera kakua ni vosa cataki ira na dau ni vatagi sici. Dau ni vatagi sici, dabe toka qori. Vakacava na Ia, Siliu sa retire qo. A? A retire. A retire? Ia, retire. Na cava e vakavuna na nomu retire? Sega, au sa cegu ai. E cava vuni nomu cegu? Au sa job. Alright, vinaka vakalevu. Ia, vei keda kece sara na sema toka mai qo na qito bula, levu toka na upset, ia mo ni lai sarava na qai tukuna ga o gauna. Tukuna. Ena siga Vakarauwai, ena vatavata ni under 18. Right. Na matatimi ni vei, Bapro. Lelean na Bapro. Lelean na champion ni Eastern Zone. Right. Vakadavuci RKS, rau na calidi tiko kei na matatimi Marist. Ni Marist. O Ratu Luke e boletaki tiko mai na vualiku ni noda vanua. O, po, kua ni o dusi. Ai, Sava, rogoca wale ga qo. Qo e dua na itukutuku mata ni davui. Ena tikina vakaturaga o Wainunu ni sevu ni gauna me ratou vakaitavi kina na cauravou na kena mataivalu. Wa, wa, wa. Ko ni osiosio ni cabe nomu timi. Under 18, e? A ratou basika cake mai, a ratou mai kava mai na North. Io. A ratou bau mai qito toka qo ena wasewase qo ena ceva. Io, marautaki me na koro, e? Io, marautaki. Ena na loma ni koronivuli ra ga, e? Ai, qo na dua na gauna keimami dau diva tu. Baleta ni yabaki qo da vakavinavinaka vei ira kena mataivalu, ira kena gonevuli na gauna qo. Io. Ni ra rawa me ra matataka mai na koronivuli lomani o Ratu Luke. Io. Ka bau mai cibi tu kina e dua na kena vuli oti da mai tu vata kei kemudrau. Vei kemuni na vuli oti na OB, ni dau a diva me yaco na gauna qori vei kemuni. Ke levu na singlet vulavula e lau dara mai. Io. A ka ni volleyball. E rua. Vakacavara. Ena yakavi ni vakadromu, ena vakavinavinaka vakalevu na kabani levu na Punjas Snack Crackers for moments worth sharing.